Bibi, konta masha tempu mi mira bo. Mi sa ku tempunan a kambia, nos tur tin nos preokupashonnan, pero m'a tuma nota di un komunikado ku bo a sali, ku bo a saka, emití, i ku bo ta mal kontentu riba e manera ku Iselin Calister ta falta rèspèt na diferente aspekto di derecho outor. Awor 12 di yüni a pasa kaba. Kiko abo tin idea di hasi pa haña atenshon riba e tema aki i kiko abo ke pa spesífikamente tuma lugá? Danki i mi sa ku ta un tema hopi gevoelig, e ta e ta lanta hopi emoshon, pero kiko abo ke pa trèk règt eksaktamente? Danki. Un bon dia, bon tardi, bon nochi, shownan. Arlene, danki pa e oportunidat ku mi por papia over di e buki Bon Dia Goeiemorgen ku a wòrdu saká aña pasá dor di Izaline Calister di Thijs Borsten. Ora mi a mira e buki pasa forbij riba su Facebook, el a but'el komo kantikanan di mucha di ántes. Dus si bo ta papia over di kantikanan di mucha ku ami tambe ta bezig kuné ta revivando nan, pero foral di e kompositornan deskonosí paso e kompositornan deskonosí ku ta para den e buki nos ta kanta, dus ami a asumí ku lo ta kantikanan ku ta wòrdu ku ta bin for di e buki aki. Dus kantikanan manera e mariposa, Weyman, wardadornan, en fin. Dus ami di great, pasobra ami ta support artistanan ku ku ta hasi e tipo di konan aki pasobra ta hopi importante pa e kantikanan keda biba, pasobra nan ta bezig ta muri. Anyway, m'a kumpra e buki, pero ora m'a hañ'é mi no a habi'é mesora, mi di ora ku tempu mi ta bai mi ta bai chèk e. Dus ora ku un pianista di mi ku mi ta trahando kuné, Gavin Offerman, ku ta huntu kuné mi ta bezig ta revivando e kantikanan deskonosí, dus òf e kantikanan di kompositornan deskonosí, mi di kuné, ey, toevallig un par di luna òf un luna pasá mi a kumpra un buki di Izaline Calister, Bon dia, goeiemorgen. E di, sí, but'é no, laga nos laga nos skuch'é. Dus mi a pone e CD, anto e kantika Bon dia, goeiemorgen, e kantika aki ta fe aña mi ta tempu mi ta chikitu. E kos ei tin e kantika ei tin masha hopi dushi rekuerdo pasobra mi tata ta buta su radio mainta, anto mesora bo ta tende Bon dia, goeiemorgen, dus bo ta lanta ku smak pa pa lanta pa bo bai skol no. Ora mi tin laga habri buki. M'a habri bo buk ta hopi nechi, e tin su cd's, e pinturanan tambe ta hopi bunita. Anto ora ei e pagina a habri riba e katinka Carlin di wanta. Carlin segun mi ta di Richard Simon. Of kisas tin otro kantika ku yama Carlin. Dus mi tin laga mi bai wak patras, patras tin tur e creditsnan di tur e kompositornan ku ta pará den. Anto mesora mi a mira seis kantika ku Izaline a usa for di e buki Kanta Kantika Kontento ku Richard Simon i mi tata Edsel Provence a saka den añanan diesnuebe 67. Kaminda el a usa kantikanan sin pèrmit. El a tradusí nan tambe na hulandes ku ta un kos ku no tin mag. Dus, m'a bai chèk. Pero poko poko m'a bin ripará ku e nòmber di mi tata ta skibí rubes. Aki nan e tin pana riba kantika kabuya ku a wòrdu komponé dor di mi tata pero e letranan a wòrdu skibí dor di Richard Simon. M'a mira ku el a skibi mi tata DS. No, TZ mi tata su nòmber ta. Si nan m'a kuminsá kunsumí mi di ta kon ta posibel ku Izaline ku ami nos a bai muziekschool huntu, ya. Anto bo sa kiko ta erg? Ku mi tin ku find out si di un amiga di mi ku ba pa puntr'el kon ta skibi su mama su nòmber, anto bo a regal'é un un dje bukinan aki. Dikon e si ano no nos no? Ke mende ta kiko nos a hasi bo? Mi a bai wak mas, mi a ripará ku Willy Pipan, Willy Pipan no ta Willy Pipan. Dus otro fout ku mi a enkontrá den e buki aki, Willy Pipan. No, ta Willy Pia di Pan. Fout number dos. Tur ora ei mi a mira den mat. Kantika den mat. Kantika den mat el a skibié den un solo ta kanando. Akinan. Pero e kantika su título e título korekto ta Den mat. E ta kuminsá así, Den un solo ta kanando nos yu i tera, yu i Kòrsou. Fout number tres. Otro fout ku mi a enkontrá, pero no ta di buki Kanta Kantika Kontentu, dus, pero e ta bin for di e buki Nos Ta Kanta. Ku ta titulá, kina e ta bisa, Ai mi dushi bunita kaptan. No, Izaline. E título ta Mi dushi kaptan. Fout number kuater. Ok, ban, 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 ban serio, Izaline. Ta kon e buki ki tin tantu fout asina? Anto pa kolmo di los kolmos, ami mester a kumpra e buki sin ku ni sikiera pa informá ami òf Richard Simon over di e buki aki, ya. Tin otro hende tambe ku bo no a informá over di e buki aki. Riba e mesun manera nan a mira e buki pasa forbei, nan di nos ta support Izaline. Pasobra e manera ku bo a bot'é riba bo Facebook no ta menshoná ningun kompositor ku tin den e buki aki. Dus ora mi amiga a habri e buki, el a haña su mes di sorpresa pasobra bo no a bis'é mes ku bo a hinka un kantika di su tata den. Awor su tata si ta ingeschreven na Buma Stemra. Bueno, maar dat, daar gaat het niet om. Sowieso, bo ta strafbaar, ja. Bo por bisa tambe ku ba sta af bo royaltiesnan na Buma, masha bon en wel, ami sa dje kos ei. Pero si un hende no ta ingeschreven na Buma Stemra, pasobra automáticamente ora bo schrijf esaki in i bo ta mira no mesora e nòmber paresé, Bo ta mira ku nan no por haña e nòmber di e e kompositor òf e outor, ya, outomátikamente bo deber ta pa puntra, informá, si bo tin mag di usa e piesanan. Pero have a heart, seis piesa di e buki Kanta Kantika Kontentu. Mi ke men di, bo wak e buki aki, e buki ku bo ta papiando over di dje kantikanan di antes di mucha ku tin ku wòrdu revivá, nos tin ku sopòrt e. Tin 144 kantika aki den. Bo ta tin kantika pa skohe. No, awor bo ta kue kantikanan di Richard Simon ku Edsel Provence. Awor, sin sa ki planes nan tabata tin promé ku mi tata fayesé, dos aña pasá, ku nan idea tabata ta pa revivá e buki aki, sak'é nobo nobo ku e manera di skibi di C pa K, ku un CD aden kaminda e alumnonan di muziekschool CCC lo toka e piesanan òf kanta e piesanan aki. Pa gewoon kue eigenlijk e plan ku nan tabata tin, nan por di papia basi mesun kos ku e buki aki. Awor ami tin masha gana sa awor, kisas ta koinsidensia no, pero sumamente straño e koki. Pero e kos aki ta hasi mi asina hopi doló, bo sa, pasobra dor ku nos ta seka. Ya, i abo. Komo un kantante di kaliber haltu, bo a kanta pa La Reina, bo a hasi masha hopi kos mes. Bo sa, muhé di kaliber manera abo, bo a baha di nivel asina abou dor di hòrta, ami ta yama e kos ki hòrta, pasobra ora bo a mira e kantikanan di Richard Simon, bo sa kima a hasi? Mesora mi a yam'é, mi a app e, mi a puntr'el, mi di kuné, Richard, bo sa ku Isalina a saka un buki di Bon Dia Goeiemorgen? Bo sa ku el a usa seis kantika di boso kanta kantika kontentu? E di, Wat? Mi di kuné, el a el a informá bo over dje kos aki? E di, No, ami no sa di nada. Pero por fabor, bibi, bo bo por hasimu un fabor? Bo por kumpra e buki aki pa mi, òf no, esaki, esaki pa mi, pa mi por chèk e vertalinganan, pasobra ora mi a tende el a vertale tambe na hulandes. E di, Kiko? No! E kosnan ei ku hopi Hopi hende tin ku sa ku si bo ke saka kantikanan nobo òf kantikanan manera den e forma aki ku bo a usa kompositornan konosí, bo tin ku puntra pèrmit, bo tin ku buska nan drechi, bo tin ku informá nan over di e plan ku bo ta ku bo tin, meer muziek in de klas etsetera etsetera etsetera. Dus mi a kumpra e buki ei p'e. Pero bo sa kiko ta kolmo di los kolmos? Ku ba mira si ku ta ami a bestel e buki. Ni sikiera ba bisa, ah bibi sorry pero bo sa bo ta hebo sèn bèk. Nèt kuater luna despues ku mi tata a kabi fayesé, ba disidí di saka e buki aki, Bon dia, goeiemorgen. Bo no tin ningun idea kon e kos aki a dal mi dje forma ei ku mi tabata tin slapeloze nachten. Mi no por a mi no por a focus. Mi mi tabata tin hartkloppingen ku mi tabata tin. Mi tabata tin gewoon un Bo no a laga, bo no a, bo sa bo a stroba mi pas, esei bo a hasi, bo a stroba mi pas. Anto mas erg ta ku bo a stroba e pas di mi tata. Pasobra di bèrdat, na moda di papia, ora ami no tin mi sosiego i mi trankilidat, mi tata tampoko por sosegá na pas. I abo a balia riba su graf manera sin nada. Ègt esei ta lokual ku bo a hasi. Rèspètlos pa e persona, mi mentor, e persona ku a hasi masha hopi kos mes pa Kòrsou. No Kòrsou so, otro islanan tambe. Anto abo a gewoon trapa riba su graf, pa balia riba su graf, pa hasi bo konan, bo ta kere bo ta masha kos. Pero e kos ei no por, e kos ei di bèrdat no por. Anto ba hode nèt ku e persona robes. Pasobra ami sa di lei. Awor mi a komprondé ku esaki no ta e promé bia ku bo a yega di hasi e kor aki. Ora mi a tende esei, mi di, Hesus sea, mi ke mendi bo sa bon ta siña, bon ta siña ke kon aki no por. Have a heart, have a heart Izaline, come on, bo sa, Manera mi a bisa bo, tin 144 kantiga den e buki aki. Anto e kos tambe ta no ku abo bo bisa ya. Pero, pakiko bo no a registrá bo e kantikanan di bo tata ora el a kabi fayesé? Izaline, Bo sa kiko, riba kiko mi mester a warda? Mi mester a warda riba un kos ku yama Verklaring van Erfrecht. Dus abo a saka abo a saka e buki aki kuater luna despues ku mi tata fayesé. Ora mi tata fayesé, nèt toevallig aña pasá, den e temporada ku abo a disidí saka e buki, ami tabata bezig ku un hèl. Pasobra mi mester a pa, mi mester a hasi masha hopi kos mes. Mi mester bai testamentenregister, mi mester mi mester apelá pa un verklaring, un stamboomverklaring, pa mi haña mi verklaring van erfrecht. Pa asina mi por hasi tur e konan legal ku tin di haber ku mi tata. Anto esei mi a haña aña pasá numa desèmber. Sin e verklaring van erfrecht mi no por skrijf mi tata in na Buma. Ya? Mi no por hasi esei. Anto, bo por bisa, ya, pero ora bo haña bo verklaring van erfrecht, na mo di papia, bo, ora bo hañ'é, bo por a skrijf e kantikanan in, tòg? Ya. Maar ik had, mi no tabata tin e pas. Ba stroba mi trankilidat, paso ora mi ke bai, paso toevallig un par di dia pasá, e embudo di mi tata a yega Hulanda por fin drie vierkante meter di su muziek, su komposishonnan, su grabashonnan, ya. Tur e kon ei mi tin ku bai riba un dia ku mi ta bisa awor ke mi tin kabes p'e, pa mi por bai buska e kantikanan, pa mi bai sorteer nan, pa asina mi por bai Buma-stemra skrijf nan in. Mi no ta bai hasi kon aki purá. Pero trouwens, ta bo ta fout. Ta bo mester buska hende su drechi. Ta bo mester a informá hende over di bo planesnan. Kesei bo no a hasi. Awor ta bin e top of the iceberg. Ora bo bai check unda bo ta bende e bukinan aki, riba tur e instanshanan, e tur e boekenwinkelsnan riba internet, bo tin e onbeskoptheid di pone ku abo ta outor di e buki aki. Sorry, outor? Unda bo outorheid ta? Bo no tin niun outor. Abo no ta outor di e buki aki. Bo a fertal nan. Bo a fertal nan riba bo manera, pero esei ke men di ku abo ta outor. Bo mester a puntra permit. Anto esei bo no a hasi. Ya. Pero bo tin idea kon e kos aki a kai riba mi manera nan ta bisa op mijn dak. E kos aki a kai masha malu mes riba mi stoma. Anto abo, pasobra ora mas mesun manera ku bo tin e onbeskòptheid di pone e buki aki riba Facebook sin menshon di niun outor, niun kompositor, ya, abo ni sikiera bo a kondoler, bo ni informá. Anto riba e mesa manera ku abo a pasa e buki ei forbei sin menshon di niun hende, Ama pone un mensahe riba Facebook. Kaminda m'a ataká bo, m'a bisa bo kon e ki bo no tin mag di hasi. Anto kiko bo respuesta tabata ta? Bibi, dikon bo no, dikon bo mester dikon bo mester hasi kos aki publikamente? Bo por a manda mi un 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 bericht via mi messenger òf no, no Izaline, ta e otro the way other way around. Ta bo mester a Informá nos over di bo planesnan. Pero esei bo no a hasi. Anto hopi hende ta asumí ku ora un hende fayesé, un kompositor, un eskritor, un outor, un artista fayesé, el a skibi kantikanan, ku nan ta kere ku ora un hende fayesé, ku outomátikamente bo por usa su piesanan. No, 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 no. Ta ora a mas inskribí mi tata na Buma, anto despues di setenta aña e ta bira dominio públiko. Awor shonnan, dor despensa pasobra ami no sa. Mi ta kere ku no tin instanshanan na Kòrsou kaminda bo por registrá bo piesanan. Lokual si mi sa ku Buma a informá mi ku tur hende di Antias Hulandes òf di eks Antias Hulandes nan por skrijf nan mes in na Buma Stembra. Bo ta paga un bedrag di segun mi e ta 65 euro ainda, kisas el bira mas karu, pero bo ta pag'é un bia bo ta keda miembro pa rest di bo bida. Si bo no tin e sèn, tin un otro manera kaminda bo por registrá bo piesanan i esei ta simplemente Graba e kantika riba e CD, awo CD ya a bira un tiki manera skars, pero ainda tin manera ku bo por hasié. Bo ta skibi e teksto, bo ta skibi den e karta ken a skibi muzik, ken a skibi letra. Bo ta pone e kantika ei so riba un CD, bo ta ser'é den un envelop, bo ta pone e kantika ku bo a puta ei den, bo ta skibié patras di e envelop pa asina bo tin record ta kua piesa tin den kua envelop, pasobra si no si mañan ku Dios ke un hende usa bo piesa bo a ta ta den kua envelop e ta awor aki. Dus, esei bo ta hasi, anto si tuvallig un hende bin usa bo piesa sin pèrmit, bo tin e prueba. Esei ta un manera masha fásil mes pa hasié. Dus, bo tin ku pòst'e mand'é bèk pa bo, na bo adrès bèk. Dus hues por mira ku ta na bo adrès, na bo nòmber, anto ku e ta, en feite e ta legal. Pero si un hende hasi un kos asina aki, tin husa. Awor, bo sa e kos ku ta dal nos asina hopi ta ku tin asina hopi fout den e buki aki. Anto e kos ei no ta nèchi. Bo, meskos ku bo hasi bo research ku e amiga di mi, pakiko bo no hasi bo research ku mi? Ya, ta tin un otro amiga di mi ku m'a informá over dje buki ku su tata ta para aden. E di, Huh? E di, pero bo sa mi mes ta regla kuné, paso, ya. E, dus, m'a lag'é kesei. Mi ke men di, Kuan tantu purá bo tabata tin pa saka e kos aki? Kuater luna despues ku mi tata fayesé? Bo sa ku mientrastantu ku ami no tin mi sosiegu pasobra duna mi un dolor di kabes. Bo a bo a bo a stòp mi trankilidat, ya. Bo sa kiko esei ke men ku mientrastantu ku ami no tin mi sosiegu, mi pober tata ku ta derá, ya, e no a haña su sosiegu tampoko. Dikon bo no por respetá esei i laga esei bai? Bo sa saka e piesanan aki despues di un aña ku e persona a haña su chèns di sosegá na pas. Pero bo a sigui baila riba su graf manera sin nada. Bo ta kere kos aki no por hasi mi algu, anto bo ta sinta hari, bo ta hasiendo bo konsiertonan, bo ta start bo crowdfunding pa bo pa bo tin mas muziek in de klas, pero over my father's dead body bo ta bezig ta hasiendo e kos aki. E kos aki nos ta nos ta yama faltamento di rèspèt. Eso esaki nos ta yama ladronisia. Ma mientrastanto ku bosnan tin e buki aki den bosnan kas, den bosnan propiedat, bosnan tambe ta kolaborá ku ladronisia. Dus manda e buki aki bèk por fabor, manda e buki bèk, eksigí bosen bèk, anto bisa den e karta tambe nos no ta nos no ta akseptá ladronisia, ya. Pa asina bosnan mustra ku bosnan ta un bon yu Kòrsou. Spera, laga nos sera e buki aki pa resti su bida. Pasobra e kantikanan di Richard Simon ku mi tata no ta bin mas bèk den e buki aki. Anto no bai pensa, ah no, bo sa kiko, ami ta keda ku e buki pasobra mi ke tin e rekuerdonan aki. Si abo keda ku e buki aki, esei ke men di ku bo tambe ta bezig ku un strafbare feit. Ya? Dus manda e buki aki bek, exigí bo sèn bek. Awor ke ami tin e buki aki, pa mi por muestra e hues kaminda Iselin tin ku bai atené kuné, pa e mira e pruebanan di tur e foutnan ku tin pará den e buki. Ah, anto tambe, si bo tabata tin e buki aki den bo beheer, no, bo por a lesa ku tin pará masha duidelijk mes riba página unu, Het is verboden liederen en kanons uit deze bundel zonder toestemming van de auteurs over te nemen of te bewerken. Have a heart! Ba hus'é sin permit? Ba bewerk'é den bo areglo manera bo tabata ke? Ba fertal'é? Bo ta sigui hasi bo konan. You don't give a shit about this. E kos ei ta hopi erg, Iselin. E kos ei, bo sa, sorry. E, no, ami no ta supos di bisa sorry. Niun ora so bo a bisa sorry. Niun ora so bo a bisa sorry. Awel, bo sa loke ami ke pa bo hasi, no? Paso mi ta spera ku bo ta komprondiendo loke ta pasando. Ta ki sorti kos bo a hasi? Mi ke un sòri. Famia Simon ke un sòri di bo. Pero esei ke men ku e kaso aki ta sera no. Aa. Pasobra e buki aki no tin mag di eksistí mas. Bo a komprondé? Sòri na televishon antiano, dus Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda tambe, YouTube, Facebook, ya. Mi ke bos pone bo èksküs i bo sòri den kòrt tur e korantnan ku tin, Hulanda, Antillas. I rest my case. Anto despensa ku mi a rabia asina hopi pero ainda e kos aki ta ta traha riba mi. Anto mientras tanto ku e kaso aki no wordo no wordo presenta den korte anto ora mi por bai trankil anto ora mi tata por sosega na pas. And see you in court. Masha danki Arlene, pasa un felis dia. Dios bendiciona bo.